Ay, yari naman kita para magpabalhas. Kabalo naman kamo mga kalinting, ang mga sobra isa ka bulan nga wala ta ka training no kay nagbulit ta sa Pilipinas. Abi ko mga training ko to wala gali kay perteto sa akon kasako. Eme! So pagbalik ko din mga kalinti, excited ko para mag-training. Kag makapulo pa balhas naman ta. Kita ko galing isang last pag-post ko ni sa Reels. So baw si Team Langga, ba gusto yaman ko na mag-training. Baw may ginapreparahan kagiday how? Eme! Sino ang imo nga plano ko gaon? May balion ka nga kamot paged? Allah! Eme! Sige, kay buligan ta ka, pati achar. Hindi ka sagi pangita kontra. Bad na. Mga way data na yung mga alingangalan na yung pangita kontra permi. Mas nami, yung tawhay lang tayo pangita lang tayo kwarta. Padamuon ta lang niya. Di bala? Nga sagi ka diya, himo iya sang imo nga problema sa kabuhi mo ya. Mapataway-tawhay lang tayo mga kalimti, di bala? Pangita lang niya kwarta, padamo lang niya, labot sang handom, di paglabuto na mga kung ano-ano da. Mga ilinaway among ilay. So amo na to mga kalinti no, nagtraining kami diyan ay kay siling ko ba gadalag ko ang buyon ko sang kaon. Kaginom da sa Pilipinas, bo nagdugang gid ko bala mga kalinti, 5 ka kilo da. Hindi ka magdugang ay nga kulang na ay pangdasok nila mga pagkaon sa imo nga sungad. Pero pasalamat gid ko da bala mga kalinti kay perti gid ang accommodation da kag pagpalangga sa akon sa mga Ilonggo dira. Bawo kay konseling ko kung hindi ko nila pagpalanggaon ay panggurumuson ko kapag mungguon ka mga ulon sa mga animal lang. Oy, char lang na. Tisilin ko mga kalinti, mapaniwang-niwang tanay, papagamay-gamay tanay kay sa October pagbalik ko da sa maskara. Dugughan ta naman ng aton nga mga tiyan kag mga tilaok. Bo, Diyos ko, maluoy makamusakon. Eme! And after sila mga kalinti, siling ko manyapon tanay, ginhagad ko ni Ahmed panyapon sa gwa, siling ko tesigya, basta ikaw. Pero bisan diin ko bala makadto mga kalinti, kadamo gid ka pa picture sa akon, bo, sus ko. Kagwapo gid abi sa akon mo. Ay, Charlotte. Hindi ko man sila mabasal. Eme! Tapos sila nagambal si Ahmed mga kalinti dirita sa may Michelin star gid nga klase sang Japanese restaurant kocho. Ay siling yan namit na di dirita tilawan ta di kay wala pa man ko di kakaon testingan ta di. Damo gambal nga namit na di kuno mo. Tapos magambal ka daan nga Michelin star ti social ginaya coach ka grabe gina da iyang kasabor ko no. Tigin sabat ko sa ti. Okay. Ti okay tilawan ta dumanol. Eme! Pero kadamo, ginibala kasunod subong sang eme ko mga kalinti. Kumabatian ko sa pagin magambal, eme! Ati halata, gid. Charla na. Basi seryosohon nyo naman ha, bo, tarso-tarso, laning ako niya. Pero mga kalinti, since grabe ang pila dito, bo, Diyos ko, hindi putar. Iyawan kami hulat. Isa gidabla ka oras ang hulat namon mga kalintis. Ko di sutay ako nagkaon na ta guro pansit guro sa balay guro namit pa. Nasudlan pa guro ang tiyan ko. Saan pa niya matapos man? Siling ko ti amin mga pinalanta. Kadugay pa hulaton tanay samtang kapag nga pingapi kay basi lampos ko balang ilang ang mga sauce bala ilang mga guyab la. Garibinta na yung ng ulo ko kay gutom-gutom na ko. So nagkape kami ni mga kalinte. Siling ko lang, may ari ka mo di kape ni kalinte, nong. Tapos nagsabat sa sir, wala pa na bala sir, kay sa October pa ng launch sa maskara. Hulat-hulat to nyo lang, sir. Te, siling ko, mamantiner lang ko ano isang do, chipipay nyo di nga kape. Mela, siling namon, bala na tayo hindi karon katulog basta makakaon na ta sa pansit nga ginambal mo, Ahmed. So pagkatugay-tugay mga kalinti, so finally, nakasulod naman gig kami after 1 hour nga hulat. Bao, Diyos ko. Ari na kami di sa kunjiki, hutotosigo. Do hindi ko gani kasampot sa mga linti ni nga ngalan ni mong yudiputa. Makaon ako ya, gutom-gutom na ko. 5 abi testingan ta abi, dalian nyo. Kay gutom na ko, kay basi pang aklabon ko karon mga mata nyo, karon magsupsupon ko mga ilong nyo. Di ba, Deng? Siling ko ano ginang pinakamahal nyo di abi, tudlo sa akon kay gusto ko na orderon tanan. Damo ko ya kwarta. Ay nano, pero may ko naghambal. Basi utangan ko bla. Ay, pusipos lang ko. Eme!
So, samtang ka pinili ay mga kalinti, ano siling ko, ano ni assignment, di nga aton nga project. Tudlo lang na gusto nyo, basta ako masudla lang ako nga chan, lipay na ko, wala ko pakialam kung mitsilini kung hindi. Pagkatapos namon pinili ay mga kalinti, naghambal ang isa ka waitress niya, sir, di ba vlogger ka, sir? Siling ko, yes, nga aman, baw, attitude. Siling yes, sir, nang pwede mo kami i-review. Siling ko, ti okay man, basta maging honest lang kuya kung anong masaburan ko, ihambal ko gidya kay ti. Ako na diya kredibilidad ang nakasalalay mo, so ti honest ko lang nga review eh. Hindi kuya pagdugang-dugangan, kay ti hindi kuya dali-dali daan ma-impress. Tapos nagambal sa ti, sir, gaan ka namon complimentary nga mga meat nga idugang mo sa imo nga pansit, okay lang? Siling ko, okay. Ti, sige, namit tanan. Tanan-tanan namit. Wow. Pero in fairness, bala mga kalinti, namit man gid ang ilang nga mga side dishes. Nahit gid nila nga ako nga ating lang ako nga spot para sa ilang nga mga sabor. Lipay gid si Amit paghambalo nga may ara komplementary. Siling ko, syempre, ikaw daan mabayad. Eme!